السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, dünyada her yerde problemler ve zorluklar bulunmaktadır. Bir yerde din adına karışıklıklar vardır. Bazen dünyevi güçler kendi üstünlüklerini tesis etmek için karışıklık yaratmaktadırlar ve bazen bazı yerlerde fakirlikten dolayı fakirlik ve zenginlik arasında bir problem vardır, yarış vardır. Bazen siyasi otoritelerde kendi haklarını elde etmek için karışıklık yaratırlar. Bazı yerlerde, bazı evlerde, küçücük meselelerde problemler ve karışıklıklar bulunmaktadır. Bazen başkalarına haklarını vermemekten dolayı karışıklıklar ortaya çıkmaktadır. Bazı yerlerde ise üstünlük sağlamak için karışıklık yaratmakta ve bazı yerlerde de kendi haklarını elde etmek için insanlar kanunsuz yollara gitmekte ve karışıklık yaratmaktadır. Kısacası hangi açıdan bakarsanız bakınız, bütün dünya şu anda karışıklığın pençesine düşmüştür. Ne fakir insanlar ne de zengin insanlar bunu yaymamaktadırlar. Ne de ilerlemiş ülkeler emniyettedirler. Az veya gelişmekte olan ülkeler bu durumdan kurtulmuş değillerdir. Başka bir anlamda insanoğlu bu çağda ve zamanda onları kendilerine çok ileriye gitmiş olduklarını düşünürler ve bu hikmet ve bilgi ile bu nur zamanıdır diye düşünürler. Esas olarak onlar tamamen karanlıkta kaybolmuştur ve Allah-u Teala'yı unutmuşlardır. Bütün dünyaya ilgi göstererek onu kendi Rableri zannederler ve onlar böylece tahribatın yolunda ilerlemekte ve ona çok yaklaşmışlardır. Bu durumda Müslüman olmayan dünya bu dünyanın parlaklığında kaybetmişlerdir kendilerini. Belki bir anlamda bunu anlayabiliriz. Niçin böyle olduğunu anlayabiliriz. Çünkü kendi dinlerinde zaten çöküntü mevcuttur. Onları Allah-u Teala'ya yönlendirmek için onların dinleri
onlara tam geniş anlamda bir cevap veya hidayet vermemektedirler. Fakat Müslümanların durumunda bu hayret verici bir şeydir. Tamamen ellerinde hidayet kitabı ve tertemiz bir şekilde bulunmaktadır. Ve böyle olunca Allahü Teala kendi sözüne göre bu çağın imamını göndermiştir, liderini göndermiştir ki o ulemalar arasındaki karışıklıklar dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in tefsirinden dolayı aralarında ne problem varsa, ne problem yaratılmışsa kitaplarda, dini kitaplarda bunu gidermek için gelmiştir ve bunun yerine Allah-u Teala tarafından gönderilenin sesini dinleyeceklerine ve bütün bu karışıklıkların, zorlukların ve anlaşmazlıkların giderilmesi yerine bu insanlar kendi ulemalarını takip etmektedirler ve böyle yapmakla onlar Allah-u Teala tarafından gönderileni dinlemeye hazır değillerdir. Allah-u Teala bütün bu karışıklıkları, dünyanın karışıklıklarını gidermek ve insanlar arasında sevgiyi yaratmak ve yardımlaşmayı yaratmak, Allah-u Teala'nın hakkını yerine getirmek için Allah-u Teala belli bir çözüm getirmiş fakat Müslümanlar buna dikkat etmeye hazır değildirler. Bundan dolayı Müslüman dünya bu zamanda onlar en kötü olarak problemlerin pençesine düşmüşlerdir. Dünyada dini liderler onları karanlığa itmektedir. Aynı ülkede yaşayan insanlar, aynı ülkenin insanları birbirlerinin kanlarına susamışlardır. Bu durumdan istifade ederek Müslüman olmayan güçler aktif olarak bütün bundan istifade etmektedirler ve onlara silah vermekte ve ayrıca askeri yardım yapılmaktadır. Bu zamanın çok acı bir durumudur. Bu durumda vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a inananlar ve diğer Müslümanlar Müslümanların genel olarak durumu vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a inanmayanların durumları bizi daha da çok duaya götürmektedir. Ve aynı şekilde bizim bile buna duaya ihtiyacımız vardır. Bu noktaya dikkat edilmesi gerekir ve bizler uygulama da manevi durumumuz öyle olmalıdır ki vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bizi görmek istediği gibi olmalıdır. Çünkü eğer bizim uygulamadaki durumumuz öyle vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın görmek istediği gibi değilse mümkün olarak bizler belki bu insanların arasına düşebiliriz. Yani bu zorluklardan acı çekenler arasında olabiliriz. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam devamlı olarak kendi cemaatinin üyelerine uyararak sizin durumunuz biat ettikten sonra sizin durumunuz nasıl olmalıdır? Bunun için ne yapmanız gerekir? Bu şartları elde edebilmek için ne yapmanız gerekir? Der. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı yazılarından size alıntılar getirdim diyor huzur. Bunlar bu meselelere dikkatlerimizi çeker ve böylece bunu çok dikkatli olarak dinlememiz gerekir. Düşünmeyiniz ki biz bunları birçok kereler dinledik, birçok kereler okuduk ve insanlar okurlar ama hala bunları unuturlar. Yine farklı yollarla, farklı stillerde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bütün bunlardan bahsetmiş ve yıllarca yapılan toplantılarda cemaatinin üyelerinin dikkatini çekmiş ve onları tavsiyede bulunarak
onlara tavsiyede bulunarak durumlarını geliştirmelerini istemiştir. Esas olarak cemaat için üzüntü duyması çok büyüktü ve çok üzüntü duyardı cemaat için ve hiçbir zaman kendi cemaatinin amaçlarını unutmamasını isterdi. Biat ettikten sonra birçok kişi yanlış yola sapmakta ve bazen tekrar karanlığa dönmüşlerdir. Bir yerde şöyle der vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, cemaatimizin üyelerinin bu zamanda birçok problemle dolu olan bu zamanda her yerde hidayetsizlik ve cehalet bulunmaktadır ve hakimdir. Dünyanın durumu hiçbir şekilde Allah Teala'nın talimatlarının büyüklüğünden hoşnut değillerdir. Onlar hakların ve sorumlulukların nasıl yerine getirilmesini bilmezler ve bunlara nasıl dikkat edileceğine aldırış bile etmezler. Onlara nasıl tavsiye edildiği gibi yerine getirilmesine aldırış etmezler. Veya onlar uyarılmışlardır ve onlar dünyanın işlerine öylesine dalmışlardır. Eğer dünyevi meselelerde küçücük bir kayıpları olursa hemen dini bırakırlar ve Allah Teala'nın hakkını hemen bir tarafa atarlar. Sanki bütün bunlar bu eşlerin, ortakların birbirleriyle kavgaları veya hemen mahkemeye düşmeleri, açgözlükle bütün bunlar görülmektedir. Onlar birbirlerine açgözlükten dolayı veya bencil davranışlardan dolayı birbirlerine böylece davranırlar ve insanların duygularına hiç göz ardı ederler. Zayıf olanların cesaretleri yoktur günah işlemeye. Onlar zayıf olduklarını söylerler. Belki de yakalanabilirler ve cezaya çarptırılırlar diye düşünürler. Fakat bu zayıflık geçip gittiğinde hemen günah işlerler. O şöyle diyor, bugün bu çağda her yere araştırın, bakın, gerçek olan takva yoktur, iman yoktur der. Fakat Allah Teala'nın hoşlandığı gibi gerçek inancın tohumu orada yoktur. Bu neredeyse ekin tahrip olduğunda o zaman Allah Teala başka bir ekin yaratacaktır ve bunun anlamı nedir? Eğer bir nesil veya bazı insanlar veya bir nesil tahrip olduğunda Allah Teala onların yerine başkalarını getirir. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim İnna nahnu nezelle zikra ve inna lahu hafizun der. Hiç şüphesiz biz bu uyarıyı gönderdik ve biz bunu koruyacağız. Hiç şüphesiz geniş sayıdaki hadislerde de bulunmaktadır. Başka yerlerde de bulunmaktadır. Fakat kalplerde olan iman ve bunun uygulanması ne yazık ki orada değildir. Allah Teala beni bu amaç için göndermiştir ve bütün bunlar yeniden kurulsun. Allah Teala bütün alanın boş olduğunu gördüğünde o zaman maneviyatın ihtiyacı bu yerin boş olmasını istemez. Orada çılgınca şeyler olduğunda Allah Teala'nın sıfatlarıyla bu alanlar öylesine doldurulmalıdır ki öyle insanlar doğmalıdır ki onlar dini dünyaya tercih etmelidirler ve dini tekrar ortaya koyarak yaymalı ve ona göre davranmalıdırlar. Allah Teala hiçbir şekilde bu alanın boş olmasını ve insanların hidayetten uzak olmasını istemez. Ölümle karşılaştırınca Allah Teala öyle bir cemaat, yaşayan insanların cemaatini yaratmak ister. Onun için biz tebliğ yapmaktayız ki insanlar takvanın niteliklerini
edinsinler ve Ahmediler gerçek olarak tebliğ yapmış olsunlar ve insanların böylece maneviyata erişmeleri gerekir. Aksi halde bu hiç anlamsızdır. İster yeni ülke, yeni millet, yeni cemaatler sadece ağızdan söylemekle yaratılır mı? Bu amaç için bizler uygulama durumlarımızı değiştirmeli ve gerçek takvayı yerleştirmeliyiz. Ancak ondan sonra ilahi bir cemaat haline gelebiliriz. Ki bu da İslam'ın gerçekliğini anlamalı ve böylece ancak bu insanlar Allah Teala'nın rızasını kazandıktan sonra bizler ancak biatın şartlarını yerine getirmiş olanlardan oluruz. İslam'ın gerçekliği nedir? Bunu nasıl başarabiliriz? Bununla ilgili olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. İslam demek Allah Teala'nın emrinin altına gelmek, bütün talimatlarına altına gelmek ve tamamen Allah Teala'ya boyun eğmektir. Bu İslam demektir. Müslim öyle biridir ki kendisini tamamen Allah Teala'nın önünde herhangi bir ümit olmadan veya bir mükafat beklemeksizin Allah Teala'nın rızasını kazanmak için kendini ileri sürer. Men aslama ve cehu illa ve huve muhsinin, Müslümanın anlamı bütün varlığıyla Allah Teala'ya boyun eğmesi ve Allah Teala'nın rızası için bütün her şeyi Allah Teala'nın eline vermektir ve o inanç bakımından sadece Allah Teala'nın rızasını kazanmak için bunu yapar. Bütün iyi şeylerde ve iyi davranışlarda orada hiçbir şekilde bunu zoraki olarak yapmaz. Bu iyilikleri Allah Teala'nın talimatlarını takip etmekle bu sanki onun omuzlarında bir yük varmışçasına bunu yerine getirmez. Bilakis her salih ameli yaptığında onda bir zevk ve tat olmalıdır ki mutlu kalple bunu yapmalıdır. Ve eğer kişi her zorluğu güler yüzü ile karşılarsa gerçek Müslüman Allah Teala'yı sever böylece. Onlara inanmakla yani o benim sevgilim, o benim yaratanım ve o bana her şeyi veren diye düşünürse o başını Allah Teala'nın eşiğine koyar ve gerçek bir Müslümana, inanana nimetler vardır ve birçok yararlar vardır. Hiçbir şekilde o iyi davranışlarını hiçbir zaman bırakmayacaktır. Bu hiç kendini düşünmeden tarafsız olarak Allah-u Teala'yı sevmektir. Bunun bir karşılığı mükafat olarak veya ateşten kaçmak veya cennete gitmek amacıyla değildir. Bu tamamen Allah-u Teala'ya tertemiz sevgisinden dolayıdır. Eğer Allah-u Teala'dan hiçbir şey almazsa hala Allah-u Teala'yı sevmektedir böyle kişiler. Bunun nedeni onun ibadeti, onun duası, tamamen ona itaat etmesinde sadece bunun karşılığı olması, bunun mükafatını beklemesinden dolayı değildir. Kendisini gerçekte o Allah-u Teala'yı tanımasından dolayıdır ve o bu amaç için yaratılmıştır ve başka bir amaç yoktur bunun dışında. Onun için Allah-u Teala'nın verdiği bütün nimetleri, bütün becerilerini bu amaçla kullandığında işte o zaman sevgili Rabbinin yüzünü görecektir. Allah-u Teala ile ilişki kurduğunda o zaman Allah-u Teala'nın yüzünü görecektir. Kişi cehenneme veya cennete bakmamaktadır. Esas olarak o
Allah Teala'ya bakmayı istemektedir. Allah Teala'yı görmeyi istemektedir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam kendi şartını, kendi durumunu açıklayarak şöyle der. Ben eğer kesin olarak Allah Teala'yı sevmekle, ona itaat etmekle bana çok acı bir ceza verilecektir denilse, Allah Teala'ya yemin ederim ki benim yaratılışım öyledir ki sevgi ve sevgiyle bütün bunlara karşı gelebilirim. Çok acı bir ceza olmasına rağmen ben hiçbir şekilde Allah Teala'ya itaatin dışında bir adım bile çıkmam. Belki benim önüme binlerce zorluk çıkarılsa bile bu doğru yoldan hiçbir zaman gitmem. Gerçek mümin Allah Teala'nın talimatlarından giderse kendisini tahrip etmiş olacaktır. Bu itaatsizlikten dolayı belki birçok etkin şeyler veya rahatlıklar verilebilir ona. Bunlara hiç aldırış bile etmez. Gerçek Müslüman olmak için gerekli olan kişi öyle bir yaratılışı olmasıdır ki kendisinde Allah Teala'yı sevmek ve itaat etmek bir mükafat veya ceza alma korkusuyla değil, bu onun yaratılışında olduğunda sevgi, ancak o zaman kişi tam olarak bu Allah Teala'nın sevgisi ile Allah Teala ona cenneti yaratmış olacaktır ki bu da gerçek bir cennettir. Hiç kimse ancak bu yolu takip etmedikçe cennete giremeyecektir. Onun için benimle ilişkisi olanlara daima bu yola girmelerini tavsiye etmekteyim. Bu yolla bu cennet yoluna gitmelerini isterim. Ancak bu yolla cenneti erişebilirsiniz. Allah Teala ile ilişki olmak, Allah Teala'yı sevmekle vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ümit ediyorum ki böyle sizden bunları beklemekteyim ve bunu böylece size açıklamaktadır. Bütün Allah Teala'nın talimatlarına tamamen boyun eğmek, onun rızasını kazanmak öyle kolay bir şey değildir. Fakat bu öyle bir şeydir ki bunun için çok sıkı çalışmanız gerekir. İşte ancak o zaman Ahmedi olmanın gerçek amacına ulaşmış olursunuz. Kendisi bir soruyu ortaya çıkartarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu sınavlar nedir der. Kişi tam olarak takip etmeyen, bu dine kötü isim getiren kişiler, öyle çok cennetin kapıları vardır ki bazı kişiler bu kapıdan girer, bazıları öbür kapıdan girer. Aynen onun gibi birçok cehennemin kapıları vardır. Siz bir cehennemin kapısını kapatarak diğer bir kapıyı açık bırakmayınız. Unutmayınız ki der vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam. Sadece isminizi yazdırmakla cemaate girmiş sayılmazsınız. Ancak ta ki o gerçek dinde bir gerçeği yaratmadıkça birbirini sevmekle ve başkalarının haklarını elde etmeye çalışmamakla, Allah Teala'nın yolunda çılgına dönmekle Allah Teala ancak o zaman rahmetini üzerinize yayacaktır. Bunun dışında başka hiçbir şey yoktur. Yine açıklayarak Allah Teala'nın nimetini kazanabilmek için en mükemmel inanç ve Allah Teala'nın talimatlarına uymak gereklidir. Bunun uygulanmasının örneği ancak bir şeye tatlı diyerek onun tadı tatlı olmaz, bu tatlı kelimesini söylemekle. Ancak bunun gibi Allah Teala'nın vahdaniyeti söz ile söylenmesinde hiçbir şey yoktur. Ta ki uygulama olarak aynı şey haline gelmelidir. Bu
o bölüm onda yoksa uygulamada dünyanın yükünü almakla Allah-u Teala'nın dininin nimetlerini bırakmış sayılırsınız. O şöyle der, bizim cemaatimiz Allah-u Teala'yı razı etmek ister. Bu nedenle dünyaya değil dine üstünlük sağlamanız gerekir ki eğer Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak istiyorsanız o zaman dinin tarafına geçiniz ve eğer siz de bir bağlılık yoksa der ve uyarır, o zaman siz yalancısınız. Bu durumda düşmandan önce bu kişi ölecek veya tahrip olacaktır. Çünkü o hiç bağlı değildir. Allah-u Teala'yı kimse kandıramaz. Hiç kimse Allah-u Teala'yı yenilgiye uğrayamaz. Onun için gerekli olan dindar olarak bağlılık ve kendinizde gerçekliği yaratınız ve dini dünyaya tercih ediniz ve bu noktayı açıklayarak nasıl bu elde edilir ve sahabeler bu yolda nasıl ilerlemişler ve bizler nasıl davranmamız gerekir ve nasıl gayret etmemiz gerekir diye bunu açıklayarak iki tür insan vardır. Birincisi İslamiyet'i kabul ederek dünyevi işlerde kendilerini meşgul tutanlar ve onlar şeytan onlara hakim olur. Ben ticaretin yasak olduğunu söylemek istemiyorum. Sahabeler de bütün bu işleri yaparlardı. Fakat daima onlar dini dünyaya üstün tutarlardı. Ve onlar dini kabul etmişlerdi ve İslamiyet'te gerçek bilgiyi edinmişlerdi ki onlar kalplerini tamamen tatmin ile doldurmuşlardı ve bundan dolayıdır ki hiçbir alanda şeytanın saldırısından korkmamışlardı. Şeytan onlara saldırmakta başarısız idi. Onlar dünyevi işler yapmaktaydı fakat Allah-u Teala daima Allah-u Teala'yı hatırlarlardı. Hiçbir şey onları gerçeği açıklamaktan alıkoymazdı. Benim söylemek istediğim gerçekten dünyaya ibadet eden insanlara şeytanlar onlara saldırırlar, onlara hakim olurlar. İkinci olarak da daima dinini düşünenler onlara Hizbullah denilir ki bunlar Allah-u Teala'nın gruplarıdır. Ve ticaretle paranın artması gibi Allah-u Teala'nın belirttiği gibi nasıl ticaret yapanlar bilgi araştırırlarsa aynen onlar da tacir gibidir. Halladullukum ala ticaretin tenciukum min azabın eleyim. Bu Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimesidir. Allah-u Teala ben size tacirlerle ilgili söylemeyeyim mi? Onlar kendilerini çok acı azaptan korumuşlardır ve Allah Teala'nın sözleriyle de halladulukum ala ticaretuhum tenzukum minet azabın elim diyorum size diyor. Aynı kelimeleri kullanmaktayım. Umut ederim ki dine bağlı olanların durumları çöküntüye uğramaz. Ümit ederim ki eğer çöküntüye uğrarlarsa şeytanın etkisine girmezler. Eğer kişiler sabit iseler ve bu yolda ilerlerlerse onlar dünyevi işlere öncülük tanımazlar. Fakat insanlar zamanla zayıflarlar ve günahın pençesine yakalanırlar. Hiçbir mümin tembel olmamalıdır. Eğer bir şeyi anlamamışsanız bunu sormanız gerekir. Böylece dininiz artacaktır. Bu haram değildir sormak. Eğer inanmıyorsanız ve tebliğ ettiklerinde anlamazlarsa onlar sormalıdırlar. Hangi bilgileri elde edinmek
İsterlerse istediği kadar soru sormaları gerekir. Bilgide ilerlemek isteyenler için Kur'an-ı Kerim'i çok yoğun olarak tanışmaları gerekir. Eğer belli noktaları anlayamazlarsa başka insanlara sorsunlar ki böylece istifade etsinler der. Kur'an-ı Kerim manevi bir okyanus gibidir. Bunun dibinde inciler yatmaktadır. Çok değerli inciler yatmaktadır. Bir noktada vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam cemaat üyelerinin dikkatlerini takvaya çekerek vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle der. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam olarak tayin edilmemizin nedeni budur. Takva alanı boştur. Takva orada olmalıdır. Doğruluk olmalıdır. Biz kılıcı çekerek insanların boyunlarını uçurmamaktayız. Bugünlerde bazı organizasyonlar, teröristler bunu İslam adına yapmaktadırlar. Bilakis eğer dini yaymak istiyorsanız ve tebliğ yapmak istiyorsanız, insanları eğitmek istiyorsanız o zaman ilk önce takvayı kendi kalbinizde yaratınız. Eğer takva varsa o zaman bütün her şey oradadır. Kılıcı elinize almayınız. Bu tamamen yasaktır. Eğer sizler takva sahibi olan insanlarsınız, bütün dünya sizinle beraber gelecektir. Onun içindir ki takvayı yaratınız kendinizde. İçki içenler ve onların yiyecekleri bir yiyeceğin parçasıdır. Onların hiçbir takva ile ilgisi yoktur. Eğer Allah-u Teala bu nedenle bizim cemaatimizi öyle talihli insanlar yapmışsa ve bu insanlar kötülükler adına savaşıyor ve takvada ilerliyorlarsa işte bu çok büyük bir başarıdır ve bundan daha fazla etkili bir şey olamaz. Biz silahla veya kılıçla savaşmamaktayız. İlk önce kalplerde takva yaratılmalıdır, doğruluk yaratılmalıdır ki ondan sonra bizler bu mesajı başkalarına iletebiliriz ve insanlar bundan gücenmemektedirler. Dünyanın durumuna bakalım. Gerçek olan şey takva artık kalmamıştır ortada. Ve gerçek olan Allahü Teala yok olmuştur. Gerçek Allahü Teala aşağılanmıştır ve insanlar Allahü Teala ona inanmalarını istediğini düşünürler. İnsanlar dünyayı Rab edinirlerse onlar Allah-u Teala'ya güvenmezler ve herkes kendi durumuna bakmalıdır. Onlar gerçekten Allah-u Teala'ya olan görevlerini yerine getirmekte midirler? Buna bakmalıdırlar ve bizler dünyevi amaçlara bağlı bulunmamaktayız. Dünyevi amaçlara dikkat etmemekte bunu görmekteyiz. Eğer Allah Teala'nın hakları yerine getiriliyorsa o zaman dine öncülük verilmeli ve dünyevi amaçlar arkaya bırakılmalıdır. Biz bunu görmekteyiz ve bizler acaba dine önem vermekte miyiz? Öncülük tanımakta mıyız? Yoksa dünya bizim dinimize hakim mi olmaktadır? Buna dikkat etmeliyiz. Takvada ilerlemekte miyiz yoksa gerilemekte miyiz? Buna bakmalıyız. Maneviyatınızı güçlendirmek ve Allah-u Teala ile olan ilişkilerinizi arttırmak ve bilgilerinizi arttırmak için bir nedenle vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam tavsiyede bulunarak kaid ve takipçisinin örneği öğretmen ve öğrenci ilişkilerinde anlaşılır. Öğrenciler öğretmenden istifade ederler. Aynen takip edenler de hadiden istifade ederler. Eğer öğrencinin öğretmenle ilişkisi yoksa ve eğitimini geliştirmezse işte durum aynıdır. Takip edenler eğer öğrenci ve takip edenler kendi öğretmeniyle ilişkisi olduğunda onun tavsiyelerini uygulamazsa
istifade edemez. Aynen takip edenlerin de liderleriyle güçlü ilişkileri olmalıdır. Siz verilen, öğretilen ilişkileri yerine getirmedikçe hiçbir istifadeniz olmaz. Onun için bütün ilişkilerinizi kurarak en iyi anlayışla bütün gerçeği aramaya çalışınız. Hiçbir şekilde sizi kimse durduramaz. Aksi halde şeytan bütün dikkatlerinizi başka yere çevirerek sizi başka yere götürür. Eğer su bir durgunluk durumundaysa o zaman kokuşur. Eğer bu akmazsa kokar. Aynı şekilde mümin herhangi bir şekilde ilerlemek için bir şey yapmazsa o da geriye düşer. Gerçek müminde kesin olarak ayakları takvaya, doğruluğa doğru gitmelidir. Eğer bir yerde kesin olarak kalırsa gittikçe geriye gider ve faydalı olan kişi, şanslı olan kişi din hakkında daha fazla bilgi edinen ve ileriye gidendir. En fazla bunların en yücesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'dir ve ondan başka hiçbir mükemmel olan biri yoktur. Bize bir dua da öğretmiştir. Rabbi zidni ilma. Ey Allah'ım bütün bilgimi arttır. Ondan başka kişi bilgi ve maneviyatı aldıkça kendi bilgisi de öğrenecektir ve diğer şeyler orada olmasına rağmen bazen başlangıçta küçük bir çocuk gibi belli şeyleri faydasız olarak düşünür, anlamsız olarak düşünür. Çocukların yaptığı gibi. Fakat sonuç olarak bunlar daha sonra çok aşikar olarak ve onların faydalarını öğrenmeye başlar. Bu ne kadar önemlidir ki sizler kendi bilgilerinizi arttırmaya çalışınız ve kişi elinden geldiği kadar her açıdan bilgisini en mükemmel hale getirmelidir ve birçok anlamsız şeyleri bıraktınız ve bu dini edindiniz. Diğer şeyleri terk ettiniz. Bu cemaati kabul ettiniz. Eğer bütün bunları biliyorsanız ve bütün bunları anlamıyorsanız o zaman bunun faydası ne olacaktır? O zaman biada girmenin anlamı yoktur. Bizler Ahmedi olarak doğmuşsak tam olarak bilgiyi ve dini bilgiyi artırmadıkça ne Ahmedi olarak doğmuş olsun veya biat etmiş olsun bilginizi arttırmadıkça bunun hiçbir faydası olmayacaktır. O kendi inancınızda ve verdiğiniz sözlerde nasıl bunları artırabilirsiniz? Küçücük şeylerde şüphe varsa o zaman bocalarsınız bazı yerlerde. Birçok kişiler vardır ki onlar geriye giderler veya kritikleri, şüpheleri bulunmaktadır. Onlar sadece başka akrabaları Ahmedi olduğu için Ahmedilerler ve ondan istifade etmezler. Eğer şüpheleri varsa bunun cevabını bulmaları gerekir ki bunlar onlara açıklanmalıdır ve ondan sonra hiç bocalamazlar ve şeytan da onlara saldırmaz. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine dikkat ederek tavsiye ettiği gibi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okuyarak bu yolla bilgilerinizi artırmaya dikkat ediniz. Aynen bunun gibi kendinizi hilafetle bağlayınız. Bu ilişki çok önemlidir. Bunun için emtiyeyi vermiştir Allah Teala size. Onun vasıtasıyla hilafetle ilişki kurunuz ve bütün zamanın halifesinin programlarından istifade ediniz. Bu belli dikkatle ilişkilerini kuranlar, belli insanlar bunları dinlerler. Bana yazmaktadırlar. Çünkü onlar bu ilişkiden dolayı dinde ilerlemektedirler. Bu çok büyük bir imkandır. Bunun vasıtasıyla her Ahmedi bundan istifade etmelidir. Karşılıklı olarak sevgi ve saygı ile başkalarının zorluklarını anlayarak başkalarının haklarını yerine getirme konusunda vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam esas itibariyle içten bütün cemaatler bir çeşit değildir. Daima hepsi
eşit demek değildir. Bir takım şeylerde nasıl toprağa tohum ektiğimizde hepsi büyümez. Bazı bitkiler yok olur. Bazıları hayvanlar tarafından yenilir. Bazıları ise meyve vermez bu tohumların. Fakat iyi olan tohumlarda bir iyilik ve güzellik vardır. Onlar yok olmazlar. Allah-u Teala'nın rızası için yaratılan cemaatte kazerin aynen bir arazi gibidir. Orada bitkilerin büyüdüğü gibi bu prensiplerle ilerlemek hiç şüphesiz zayıftır. Bazıları bilgide ilerler, bazıları bir açıdan başkaları daha iyidir. İyilik vardır onlarda. Kendi kabiliyetlerine göre ilerleme yaparlar. Fakat zayıf olanlar da onlarla beraber gitmelidir ki böylece daha iyi olanların sorumluluğudur onlar. Onlarda öyle bir sistem olmalıdır. Zayıf olan kardeşlere yardım edilmeli ve onlar güçlendirilmelidir. İki kardeşten birisi nasıl yüzmeyi biliyorsa, diğerisi yüzmeyi bilmiyorsa, eğer bu yüzmeyi bilen kardeşin sorumluluğu kardeşini boğulmaktan kurtarması demek değil midir? Kur'an-ı Kerim taavun velül birre vel takva, iyilik konusunda daima birbirlerinizle yardımlaşın der. Zayıf olan kardeşin elini mali olarak, dini olarak ve ileride olanlara veriniz. Eğer siz zayıf iseniz onun bir bölümü nasıl olabilir? Siz de mi onu takip etmeniz? Bu şüpheleri giderin demektir. Bu zayıflıkları giderin demektir. Eğer sizin dininiz iyiyse onların inançlarını kurtarmaya çalışınız. Eğer zayıflık, mali olarak zayıflık varsa onlara mali yardım yapınız. Aksi halde cemaate mümkün olduğu kadar cemaat idarecileri bunu yapacaktır. Eğer ayrıca fiziki olan zayıflıklar da varsa onları tedavi edecektir. Hiçbir cemaatte ancak güçlü olan zayıflara yardım etmekse bu gerçek bir cemaat değildir. Bu zayıflıklar örtülmelidir. Bunu açıklayacağına, başkalarına söyleyeceğine örtülmelidir ve sahabeler aynen bunu yapmışlardı ve hiçbir şekilde zayıflıklara, Müslüman olmayanların zayıflıklarına bakarak hiçbir zaman gücendirmemişlerdi onları ve onlar yaşlıdır, onlar gençlere yardım etsinler dememişlerdir. Eğer böyle bir cemaat birbirlerine zarar veriyorsa bu cemaat değildir. 3-4 kişi bir araya gelerek fakirler hakkında şikayette bulunmaktadırlar. O zaman böyle olunca arkadan dedikodu yapmakla ölü kardeşinin etini yemeye benzer. Onun için iyi şeyleri bulmaya çalışınız. Onlar birbirlerini yiyorlarsa ve onlar cemaat değildir ve onlar kardeşlerinin, zayıf kardeşleriyle ilgili olarak şikayette bulunuyorlarsa ve onları açığa çıkartıp kritik ediyorlarsa, zayıf insanlara tepeden bakıyorlarsa, fakirlere tepeden bakıp nefret ediyorlarsa bu hiçbir zaman yapılmamalıdır. Fakat beraberce olma adına onlar orada ancak yardım ederler ve orada güç bulurlar. Bazen insanlar küçücük şeylerden kızgınlık duyarlar ve muhalifler daima bizlere bakmaktadırlar ve küçücük şeylerde onu gazetelerde hemen yazarlar ve onlar da insanları yanlışa götürürler ve bu insanlar Ahmediler de zayıflık vardır. Normal olarak onlar araştırma yapmazlar ve onlar yanlışa götürülürler. Eğer uygulamada yanlışlıklar, zayıflıklar varsa öyle bir makaleler yazarak insanları kandırırlar. Niçin bu yapılmaktadır? Ahlaki değerler güçlenmelidir ve o zaman nezaket, sevgi ve
olduğunda, güçlendiğinde olur. Bu rahmet, nezaket ve bütün bunları örtmek daha hakim olursa her tarafta, bu zayıflık varsa onlar örtülmelidir. Yoksa bunları açıklayarak yaymak uygun değildir. Biz bütün bu zayıflıkları alarak bahsetmek iyi değildir. Birçok şekilde bugünlerde birçok olaylar ola gelmektedir. Bazen kocalar hanımın zayıflıklarını yazarlar ve onları ortaya çıkartırlar. Küçücük şeylerde bunları yaparlar. Bunlar kalplerde hoşnutsuzluk yaratır, düşmanlık yaratır. Kardeşlik ve birbirlerine yardım etmek konusunda yardım etmek için bizim cemaatimiz öyle yücelmez ve yeşillenmez. Ancak sizde karşılıklı sevgi ve saygı olmadığı sürece güçlenmez. Size öyle güç verilmiştir ki onlar zayıf olan insanları sevmelidirler ve onlara yardım etmelidirler. Ben duyduğumda der, bir kişi başkasının zayıflığına baktığında ve iyi davranışta bulunmazsa, ondan nefret ederse, bu kişi onun için dua etmelidir aslında, o zayıf kişi için, ve iyi bir şekilde ona tavsiyede bulunmalıdır. Bu düşmanlık büyüyeceğine, başka insanlar birbirlerine yardım etmemesinden dolayı bu kişinin sonu çok kötü olacaktır ve Allah Teala bunun yapılmasını istemez. Cemaat, herkes birbirine yardım ettiğinde, affettiğinde ve örttüğünde zayıflıkları, kişi o zaman bir kişi bütün bedenin bir uzvu haline gelecek ve herkes birbirinin kardeşi olacaktır. Bir oğul hata yaptığında baba daima onun hatasını kapatacaktır. Yoksa onun zayıflığının yayılmasını istemez. Eğer oğlunda bir zayıflık görürse orada ona tavsiyede bulunur ve onu yaymaz. Bu yakın ilişkilerde daima örtülür bu zayıflıklar ve yayılmaz. Allah-u Teala insanları birbirinin kardeşi yaptığında neden sizler başkalarının zayıflığını kapatmıyorsunuz? Onun için birbirleriniz, ister manevi kardeşliğiniz olsun veya akrabanız olsun, manevi kardeşliklerde kardeşlik bir tarafa bırakılmaz der. Ben Mirza Nezamettin sahibe baktığımda, vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in akrabası ve muhalifiydi. O dinden uzaklaşmıştı. Ona baktığımda onun hayatı, durumu çok kötüydü. Bu üç kişi bir arada olduğunda bazen hayvanlardan daha bile kötü hale gelirlerdi. Allah-u Teala aynı metodu sahabelere söylemişti ve Allah-u Teala onlara kardeşliği hatırlatmıştı. Eğer dağlar kadar altın harcamış olsalardı, onlar Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilişkiyi kuramazlardı. Bu çeşit kardeşlik Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kurulmuştu ve Allah Teala aynı şekilde bu kardeşliği kurmuştur. Cealüllezine tabukü fellezine kaferu ila yevmil kıyama der Kur'an-ı Kerim'de. Allah Teala bu ilişkiyi kıyamete kadar kuracaktır. Sizi takip edenler, sizi reddedenler kıyamet gününe kadar ben onları üstün tutacağım ve onları, bu insanlara üstün tutacağım. Hiç şüphesiz bilmekteyim ki o öyle cemaati yaratacaktır ki bu diğerlerine üstün gelecektir. Fakat bugünlerde bu sınama günlerinde zayıflık zamanları vardır. Pakistan'da özellikle Ahmediler bu noktayı akıllarında tutsunlar ve zayıflık durumundadırlar. Hükümetler ve diğer idareciler buna karşıdırlar. Öncesinden daha kötü davranmaktadırlar. Bu insanlarla ilgili olarak kendi durumlarınızı değiştiriniz. Daha fazla değiştiriniz.
Bu zayıflık zamanında herkese ilerleme ve kendi durumunu daha iyi yapma fırsatı vermektedir. Başka insanlarla ilgili olarak şikayette bulunmak, onların duygularını incitmek, kötü söz kullanmak, başka insanların kalbine zararlamak, onlara tepeden bakmak tamamen yasaklanmıştır. Şimdi yeni bir cemaat, yeni bir kardeşlik yaratılmıştır ve geçmiş ilişkiler bitmiştir. Allah-u Teala yeni bir cemaat yaratmıştır ki fakir, zengin, genç, yaşlı herkes oradadır. Fakirin görevi zenginlere saygı göstermek, onlara zenginlerin görevi ise fakirleri korumak ve onlara tepeden bakmamaktır. Anne ve babalar ayrı olmasına rağmen manevi baba tektir ve bu aynı ağacın dallarıdır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam yine bizlere Keşf-i Nuh kitabını kendimizi düzeltmek için okumamızı istemiştir. Bu yine devamlı olarak ben cemaatimin üyelerine devamlı olarak söylemekteyim. Sadece biata güvenmeyiniz. Ancak sizler onun gerçeğine gitmediğiniz sürece ancak o zaman kurtuluşa erişemezsiniz. Kişi sadece bir dıştan bir kabuk edinmiş ve içinde ne olduğuna dikkat etmezse ve bu kabuğun arkasında ne varsa onu alınız. Eğer takip edenler buna uygulamıyorlarsa liderliğin büyüklüğü ona hiçbir fayda sağlamayacaktır. Ve eğer doktor bir ilaç verirse ve kişi onu başka bir yere koyar da onu kullanmazsa doktorun aynen ilaç verip de onu kullanmayan kişi gibi aynı şekilde manevi hastaların durumu da budur. Onlar manevi şeyleri dinlerler ama ona göre uymazlar. Böylece bundan istifade edemezler. Bu davranışlardan sonra ancak bunun faydası sağlanacaktır. Bundan ayrıdırlar. Devamlı olarak Keşf-i Nuh kitabını okuyunuz. Nuh'un gemisini okuyunuz ve ona göre kendinizi düzeltiniz. Kat ahlaha ben zakkaha. Hiç şüphesiz kendini arındırmak bir kurtuluştur. Birçok kötü insan vardır. Katiller, hırsızlar, diğerleri kendilerinin mümin olduğunu söylerler. Fakat bu insanlar öyle midir? Onlar ümmeti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in takipçileri midir? Yoksa onun talimatlarını takip edenler midir? Okumak ve Keşf-i Nuh'u cemaatte okumakla ilgili olarak Keşf-i Nuh'u benim talimatlarım okudum. Bütün herkes bunun farkına varmalıdır ve bütün insanlar toplantı yapmalı ve bütün bunları okumalıdırlar ve onlar bir kişiye göndermeli ve bütün bir kişi o kitabı okumalıdır. Belki 50.000 kişi fakat bunlar okunmalı, basılmalı ve bütün insanlara verilmelidir. Cemaatte varmak istediğimiz amaçlara bu şekilde ulaşırız. Bu kitapları okumak ve yaymakla ilgili olarak MT'de de bunlar okunmalıdırlar. Herkes kendi hayatının bir parçası haline getirmelidir. Bunları okunmalı ve buna göre davranmalıdırlar. Kötülüklerden uzaklaşmakla ilgili olarak gerçek Ahmedilerle ilgili olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam sizin göreviniz dua etmek ve dua ile tövbe etmek ve kendinizi bununla meşgul tutmak ve kendinizi Allah-u Teala'nın nimetlerine layık olarak layık hale getirmenizdir. Allah-u Teala böylece size dikkat edecek ve verdiği sözleri yerine getirecektir. Allah-u Teala bana çok yüce sözler vermiştir önceden verilen haberlere göre ve hiç şüphesiz bunlar yerine getirilecektir. Onlar bununla ilgili gurur duymamaları gerekir. Karşılıklı nefret, kızgınlık, kavga, arkadan konuşmak, bütün bunlar tembellik, gevşeklik, bütün bunlar öyledir ki bunlardan kişi uzaklaşmalıdır ve sonuç olarak da takva sahibi insanlar olacaktır.
Vel akıbetül müttakin, takva sahibi insanların sonuçları da iyi olacaktır. Bunu böylece yapmayı yerine getirmeye çalışınız. Allah Teala'ya gerçek Ahmedi olmamızı nasip etsin ve böylece vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in talimatlarına uymamızı ve böylece Allah Teala'nın hakkını ve onun yaratıklarının haklarını yerine getirmemizi bizlere nasip etsin. Bizler uygulama olarak durumlarımızı ve bilgilerimizi ilerletmeye çalışalım ve ayrıca Allah Teala'nın kullarının haline getirmeye çalışalım. Bugünlerde daha önce de belirttiğim gibi Pakistan'daki durum, Pakistanlıları, Ahmedileri için bugünlerde kendileri de dua etmeleri gerekir. Allah Teala onları her türlü zarardan ve tehlikeden korusun ve orada yaratılan problemler Pakistan'da bir kere daha Allah Teala bütün ülkeyi de korusun bu yolla. Genel olarak bütün dünya için dua ediniz. Çok hızlı olarak savaşa doğru ilerlemektedir. Rusya, Amerika savaşa hazırdırlar ve esas olarak onlar üstünlüklerini korumak istemektedirler ve bu da bizler bu insanların baskı altına alınan insanların haklarını yerine getirmek için buradayız derler. Müslüman ülkelerdeki insanların baskı altına alınan insanların gerçek olarak bunları tahrip etmek amacına gitmektedirler. Allah-u Teala bu Müslüman ülkelere akıl versin. Onlara yardım edeceğini, kendi meselelerini karar versinler. Bu konularda hakların yerine getirilmesinde idarecilerin haklarının yerine getirilmesi gerekir. Bütün bunlar adına yapılmaktadır. Allah-u Teala bütün bu teröristleri yakalasın ve onlara ceza versin. Gerçek çözüm zamanın imamına inanmaktır. Bu olmaksızın hiçbir şekilde bir kurtuluşa erişemeyeceklerdir. Allah-u Teala onlara hikmet versin, anlayış versin ve Müslümanlar bu adaletsizliğin bir parçası olacağına, İslamiyet'in gerçek talimatları gereğince sevgi, saygı ve kardeşlik yayılmalı ve orada da yayılmalıdır. Allah-u Teala'ya olan böylece görevler yerine getirilmelidir. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر